Longitha oshapi ndele taya patulula po taye ya taya hadha iinima osalona ayihe niinima ayihe oto adha ya hadhagulwa everything uusikopa ngiika mba yeshi kutya omuna iimaliwa oye yi teya okaunta yiinima ayihe oya vunyagulwa po uusikopa oye wu teya iinima ayihe taya kutha mo iinima. Inaya pata po, oya thiga ye edhila po. Omweelo gomeni ogwe thiga gwe edhila koshitenda ogwa patuluka. Oya ukilila ike apa yeshi kutya opu na omawiga shaashi iinima ayihe omitse adhihe odho akushe apa opwali pudha omawiga apa ndele paife kapuna opwa thigwa ike ewiga owala opo olika lwa thigwa po. Value yange yomawi gange shaashi eexwiki nomawi gakumwe 120,000 shaashi my wigs they are quality they are 10,000 shaashi ongesha yaya yeyamo akushe kunya yafiya kwenjatwa kwemunda Iimaliwa mokasikopa mwe omwa za 12,400, mwaKenya omwa za 4.8, mukamwe omwa za 700, mukamwe omwa za 800. Mara ya fiya po ike iimaliwa yale opo yuumbisikiti kwa ndi landitha uumbisikiti opo ike ya fiya po ngawo ili mu plastic maybe 200 something needola dihapu dihapu. Opolisi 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 opo ya li tayi kutha ofingerprint oya kutha ofingerprint city police opo ali paife okwati otaka puna okakamera kamwe keli mpe shaashi ocomplex ayi ndishi kayina ukamera otaka tala pokakamera kamwe keli pe.